Mata upu e lua, o apopo inga ina ia tu mau le ngā luenga. O le nei, o oe lo uantali ie, ia whaamalo sia oe i le alofa tu noolo i a Keriso Yesu. O mea foina e whaalongolongo mai ai i a te au i moli mau e tele. Ia e tu ina atua i tangata whaamaoni. O e ua mawhaia o na oa o ina atu inisi. O le nei, ia e ono sa i mea i tinga ai. Whapeo se tangata tau ele leia Yesu Keriso. Ele ai se tau le taua o te whaalavelavea e ia i ante ia i mea le nei o langa. Ina ia whaafia o ia i le na filifili i ante ia e whai matangata tau. A whai fwoi e whinau se tasi le fia malo. E le whaapaloina o ia pe a le whinau e tusa matu la fono. O le ngarua i whanua e te tau ana mua i maua e ia le fua. Ia e ma whau i mea o te whai atu nā. O na fwoi nā tua i lea e le li i ate o ile loto matala i mea uma. Ia e mana tua Yesu Keriso o le whanau la vanta vita. O whatu ina mai o ia na i e oti. E tusa mala utala lelei. Ona o lea ua tinga ina ia au. Ua o ina nono tia o au. Peisia i se pangota. A o lea fionga lea tua e le no tia lava lea. O le mele au te ono sa ia i mea umau no le au filifilia. Ina ia maua i lantou lava le o lolo i a Keriso Yesu. Ma le manuia e whaavavau. O le upumoni le nei. A wape a whai tātou te oti whaatasi maia. Tātou te ola whaatasi ei foi. Pe a whai tātou te ono sai. E whai foi i tātou matupu whaatasi maia. Pe a whai tātou te whaafiti i ante ia. E whaafiti foi o ia i ante i tātou. A whai e le whaamaoni i tātou. E whaamaoni pe lava ia. E le mawhai e ia o na whaafiti i ante ia. Ia e whaamanatu i ante i lantou ia mea. Matau tino i lumo le alii. Awana i lantou whewhina wai upu e le aise au ngā. Ai whaasese i nai o e whaalongolongo i ai. Ia e tau mawhai ina ia avea o e male u fia mai i ai le atua. O le whai ngaluenga i le aise mea e maai. Na te vai tonu wina le upu moni. A ia e tau mamao ma upu le anga ma le lea o ngā. A wae tupu atili a ile a mio whaale matau. O alato upu fo i a ati pe o se palapala. E iai umenio ma file tō. O ila ua ia ua se i le upu moni. O lo whapeane. Ua mawai lava le toitu. Ua whaaliliu e se ai nisi tangata i le whaatuatua. Ai ui lava i lea. O le whaavai mau o le atua e tu lava lea. O lo i aile nei whailonga. Ua sila fia e le atua o na lava tangata atoa malea. Iau e se le amio leanga i lato uma o e tau le suafo Keriso. Ai le na oipu aulo ma ario o i le whaletele. A oipu la auma o mea. O isi ua tau le leia. A o isi ua tau le angaina. O le nei. Ai se tasi e whaamama ia te ia ai nei mea. E whai o ia maipu e tau le leia. E whaasaina. E au ngā fo i mo le li. Ua saunia mo ngā luenga le le uma. Ia e sola e se tu ina nau o tau le lea. Ia e tau sisi le ami o tonu. Ma le whaatua tua, ma le alofa. Atoa ma le file mu. Whaatasi mai lantou o e wala au i le alii ai le loto mama. Ao sa ilinga valea ua lea o au ina mai. Ia e alo e se ai. Awa ua iloa o mea ia e tupu ai le fifina wa inga. Awa i le tatau na fina o le au au na le alii. A ia anga malui tangata uma. Ia mawhaia o na o atu. Ma ia onu sai. Ia o antu maleanga malui
e o finau mai. Pe mawhai lava le atua ona fōa i atu i ante i lātou le salamu. Ina ia lātou ilo le leile o kumoni. Ia lātou wala mai fōi na moe i le mai leia le ti apolo. O e ua maua ia ina ia whaia lo na lava fina alu.